Tugot, tinapalabas. Tinapalabas. Nagistorya nila kay Ignas, ket imbaga na kani Ruben dagiti aramid iti daydi Agila. Maragsakan met ni Ruben ang nakaamu iti pudpud no anagan daydi Agila nga amada. Iti daytamid lagun daway, agyamyaman ni Diana ken ni Celia. Gaputa agingga ita, ket isupay lati tumultulong ken kuana iti amin a trabaho. Nagkanta nga ron ni Sinay, ket nangegday ta ni Lindon. Iso ngay nasitgan na ti balasang. Nakuna ni Sinay nga agkantamot ti baro. Iti sana nagbayag, imasidegmet ni Ruben kadakwada, ket nagkakantadan atalo. Kabayatan na, agsarsarita da Ruben, Sinay ken Lindon. Itagagayem, tenggen nyo tituloy, tinubela tayo anapaulwan. Tugot, tinapalabas! Ay na, kas kaila aso kan pusa nga kapsat. Jayla si daan ti pagrinrin ni Kiara nyo itay. Dahito itumat kami na Ruben. Imbaga na asaan ang mabisin. Ngam inibos na mati si Dain. Kahit kalangmat nga asaran, tapno lumawa ti abot ti agong mo manong Lindon. Anya? Rabak ko la tayo siya, Abang ano masayar ti Rick na, manong. Magamo ka, nuan niya ti ibagam kanyak. Basta ti amok, natairak. Natatairak kami ti sika, manong Lindon. Siyak ti natataer. Karuprupak day di tatang. Siyak ti karuprupa da di tatang, manong. Talaga di ka agpaatiwan niya. O sige, karuprupa mo da di tatang. Kahit siyak mo ti karuprupa da di nanang. Ala, agpada kayon anataer. Sige, umay kayo. Sa dino ti papanan tayo? Mapantayo manan ije burayok nga digos. Agbatikan Ruben. Sumurutak mo da. Agbatikan ko nakmat. Sinay, agbati ka no, kung ni manong Lindon. Lindon, Ruben, datayo atanlo ti mapanagdigos ije burayok. Hoy Ruben na, saan ka nga umasasidag ka na kami kinisinay ng agdigos? Uwanan, agdigos ang agmay sa ije burayo. Umadayo akada kayo. Hops! Lindon, naglaing ka nga agdive. Nabayag adyak inaramid da ita sinay. Naglitnaw tinanong. Nagmayat ka adlangoy. Aglangoyak mat, kat kamaten nak Lindon. Sige sinay. Aglangoy ka, at kamaten ka. Di nakabailan ang kamatan. Di ko nam. Ala, aglangoy ka sinay. Nakaragragsak da manong Lindon kan sinay naglanglangoy. Apalak ita. Sa nabalay, tanumtang tumat lati gundaway ang makadanak ni Diana. Agbalin kami tumat anaragsak. At ang umapalak gapo iti panagin narakop da. Aglangoyak din. Sana arumbang akit kita akida. Ay ayatan ka unay, sinay. Ay ayatan ka matunay, Lindon. Sikati lubong ko. Ken sikati amin ko. Sinay. Sapay lang kumatag na nayo ng aragsak ti marikna. Di nakto ko mapaldaangan. Dinto mapasamak dayta. Di kanto paldaangan. Ayatan ka iti agnanayon. Mangnamnamaak iti imbagam, Lindon. Wan sinay. Namnamaam ti ayat ko. Sikalaang ti pangibukbukak iti panawan ko. Apay ang nagsanay ka? Pampanunutak laang ti panagibalisyo kin ni Ruben. Diyak kaya't ang maisagmak ka, Lindon. Anya? Nga maawatan ka. Gaputa day tamat at talaga ti kaya't jo ang mapasamak. Sinay. Tila ang may bagak. Kanayon kayo kung mga agan-anad kin ni Ruben. Wan sinay. Kasta ti aramidan mi. Nangrunakan ka, Lindon. Balonam ti ayat ko. Tapno malaglagip nak akanayon. Wan sinay. Agan nadak para kan ka. Nagulimag na agmaymaysa ni Senyorita Diana. Nagunag ti pampanunutan na.
Jaklatan singan, tapno makapagpanunot na imbag. Maasyanak kan kwa na, gaputa kayat na launa yan ang makita ni Ruben. Nabayagan nga awan ti damag mi maipapan ka ni Ruben. Kumusta atan nga agpaiso? Adda pa katikawak kadagit ibagbaga ni Ignas. Nakunana nga addalaeng iti aglawlaw ni Ruben nga agpalpaliyo. Ammo nga ta ni Ignas, no sa dino ti ayan ni Ruben. Ngam di nalakayat nga ibaga kada kami. Linton, kaya't kung arakupan iti nairot. Sige, Sinay. Kasta ti kayat ko. Mariknak ti bara ti bagim. Sinay. Jak mauma amang ibalbalikas nga ay ayatan ka. Uray siyak, Linton. Jakmat mauma nga ibalikas ngay ayatan ka unay. Kuma, saan tan nga agsinapay? Sinay. Di na ko man nadaywan pay. Isurot nak iti amin apapanam. Anya? Mabutangak ngamin. Nga amangan numapukaw ka iti biyak ko. Sinay. Sana ka mapukaw kan ka. Punasam ti panagbutang mo. Saan ka di abalunak ti panagayat mo? Linton. Ikarik. Si kantulaan ti ayatak iti agnanayon. Umuna akong nga gawid, Manong Lindon. Sinay. Oh, apay nga umunakan nga gawid. Ay, kasla ngamin awan ti kadwak di ti pagdigdigusan tayo. Kasla syakla ti tao. Anya, Iso nga umuna akong tama nga makasingak pa'y kada kayo. di ka pa'y pumanaw, Ruben. Pasensya ka no saan da ka makasarsarita. Okay lang, Sinay. Maawatan kayo ka ni Manong Lindon. Agdrama ka man ako na akon, Ruben. Saan ka matamaan wag may sakala ang agdigdigos? Kanya nga ro ti ramidak dito ay Manong Lindon. Ala, agtalinaid kan dito'y ayan mi. Kasla kalaubing ang mabutang awan ti kadwana. Amok, ti pampanunutem, kamagong. Ti panagibalas yo, kini Fortesa. Uwan Baltasar, itapay laang, agplamplano akon. Anya, Talaga akayat kun amatay dayji a Fortesa, Baltasar. di ka unay agganat, kamagong. Adu tayo, amang raot iti grupo ni Fortesa. Baltasar, Tilaban nyo, katlaban mi matan, kamagong. Dakkel, ti utang mi, anaimbag anakam, iti day di agila, abayaw mo. Baltasar, Ulitak manen, ngay baga. Tilaban nyo, katlaban mi matan. Saan kayo, ngagmay-maysa, iti daytoy, alaban. Lindon, Ruben, mangan kayo iti prutas. Agyaman kami, Sinay. Nagadugayam ti maala abunga ti kayo dito'y bakir, Sinay. Juan, Ruben, nagtubo lang ang dagita a prutas dito'y bakir. Iso asaan kami ang maibusan dito'y iti prutas. Nagmayat gayam ti agna dito'y lugar yo, Sinay. Talaga, Ruben. Manong Lindon. May kamang kanto iti dito'y lugar. Saan kanto ngagbisin? Ah, sika talaga, Ruben. Talaga mo na maikamang kanton dito'y Manong Lindon. Saan ka di? Sinay? Ipag? Juan, Ruben. Bayaw ko na matan kanya. Gaputagayan ayat kayo ni Manong Lindon. Sige, bayaw, Ruben. Kasta, bayaw kunam kanya. Ipag. Ala, ituloy tayo ti mga niti purutas. Nabisinanak ang naglangoy. Talaga magagaran ako na makagtangi dyan Amerika, honey. Iti kapitan na panawan, mapanta ni di Amerika, honey.
agpagkadlaang tibiyag ta dito Pilipinas. Wan, honey. Talaga kayat konti pumanaw dito pagilyan. Diyak kayat ti matay. Kasanon ti kwartata na bati jay basement ti mansyon, hali. Sana makaraw tayo, Chay, honey. Gaputawan ti makaamoy ti basement. Malaksid kin ni Diana. Lukas ta nga rod, awan ti rumbeng nga pagdanagan ta, hali. Talaga mo't, honey. Saan ta ba mapalintag subli jay mansyon? Kaputamangan no at dalaang dagiti ka pusur ijay ngagpalpaliw. Sa bagay, baybayan talang dagiti kwarta iti mansyon. Sana bali, naidulin anaimbag dagi chay a kwarta. Hoy, At dantola tagundaway ang maala tamatla dagi chay a kwarta. Malagip ko tinapalabas, Baltasar. Nagsaam. Kan nasakit ti barokong ko. Numalagip ko dagiti ipatpatag ko iti biyag. kamagong. Ti asawak. Day di Gardo. Kan day di Alona. Agpapadadaan na po kaw iti biyag ko. Kailiw ko idan. Diyak laing padpadlaw kada Ruben ken Lindon ti pudno amarikliknak. Kamagong. Diyak matlakayat nga ibagaday taken ni Celia kaayan-ayat ko. Gaputa diyak kayat nga agdanak. At tagaya man, kayan ayat mo, kamagong. Awan Baltasar. Nagayatak manen iti may kadu agundaway. Nasingpat ken nagagat. Iso ni Celia. Nagasat ka. Tanaadaan ka manen, itinasingpet, ababay. Sika, Baltasar. Saan ka kadin ang nagayat? Kalpasan ti ipupusay day di asawam? Saanen, kamagong? Inrikip konti pusok, tapno agayat pay. Impang pangrunak latan, ti pamatag ko, kinisinay nganak ko. Kaya't yung kadipay agtalinaad dito'y bakir, Ruben, Lindon. Wen sinay. Manmano kami ngamin ang makalangab iti presko nga angin. Pudno launay dayta, ipagsinay. Ado pa'y ti mabalin tayo apagpasyaran dito'y lugar mi. Makita yun to amin. Nagdadagkala kayo ti adda ditoy. Mangipasimudaag nga awan ti mangdangdangran kadagiti kayo ditoy. Juan Lindon, iso apres ko ti angin amalang ab dito'y. Mabit lang Manong Lindon, ipagsinay. Apay Ruben, sa dino ti papanam? Ada nakita kanyog. Kaya't ko ti mangalay ti bunga na. Kabailam ka di nga ulyan tinyog, bayaw Ruben? Wen ipag. Urayan dak dito ya. Ulyak tinyog kat mangalak iti bunga na. Nagbayag magtan ang mga iti bunga tinyog ni bayaw Ruben. Ang mga no pinurus na amin na nabunga tinyog, iso nabayagan. Anya, nagado ti puon tinyog dito'y bakir. Di nakabailan amin apurusan ti bunga da. Sa bagay, Lindon, apay, sinay. nakaragragsak ka. Day tamot lagayam ti bagam. Naragsak ka kadimat, akaduha na kita. Anya a klase asaludsod dayta. Siyempre, naragsakak, gaputa ay ayaten ka. Pasensya kan Lindon. Awan lang amin ti sabali ang maibalikas ko. No diti ay ayatan ka. Kastakmat kan ka. Numabalin, kanayon nga ibalikas ko nga ay ayaten ka. Anya, Ngamamangan numauma ka amakangkangag, no kanayon nga ibalikas ko nga ay ayaten ka unay-unay. apay ko maama-umaak. Kay kayat ko kitian. Nang runa ket ay ayatak ti mangibalbalikas. Oh, atuin lagi ti bunga tinyog, ipagsinay. Manong Lindon. Nagadumat ti pinurus mo abunga tinyo, Oh. Ruben. Saan tayo ang maibus dagita? Wan nga pay so bayaw. Nagadumat ang tinalam akanan tayo. Ayos la dayta. No saan tayo maibos? Di yawit tayo langan.
Ket ikan tayo matdang kalignas kan Pangulo Baltasar. Sabagay, husto ka, Ruben. Anya pala tinaramidin nyo? Kanan tayo na bunga tinyog. Baltasar, sa dino nga tan tinapananda Ruben, lindon kan sinay. Awan ti rombeng, apagtanagam, kamagong, naawan da ni taglawlaw. Nalapit, napanda nagtigos, ijay burayok. Kasta nga tang agpaiso, Baltasar. Di ka unay agdandanag, kamagong. Agawid mo't ladag ijay, numabisinda. Sa bagay, Mayat mo't kidi, tapno makapasyar, dagiti agkabsat. Makita damat, tinaturong idi ti amada. Nabayag mo't apanawan, ti panagtalinaed day di agila, di ti lugar mi. Kayat na ditoy, gaputa prisko, ti angin. uray siya, Baltasar. Kayat kumat ti lugaryo. Nangruna, tawanan, dagiti mangrireribok kada kami, abandido. Natalinaayan, ti lugar mi. Sa bagay, husto ka, Baltasar. Isungawan ti rumbang nga pagdanagam, kadagiti kakaanakam. Kaputa na talgadan ditoy. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Gagayem, di uliwayan adenggen, di tuloy, tinubela tayo ang napaulwan. Tugot, di napalabas. Nobela ni Sagani Yalong Bulyeser, ken itimo direksyon, Virgie Paclay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo, TMPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540. Ken daytoy ng estasyon. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.